Ethetha namalungu alo mbutho, uOscar Mabeane ucela uxolo esithi okwenzekileyo kungaphaya kwamandla abo. Ukhalimele nento ayibiza ngokuba bubuqhophololo bokusetyenziswa kwezazisi zamalungu akumasebe ohlukeneyo alo mbutho. Condemn le nto siyivayo ekuthiwa yi-ID harvesting. Abantu abaqokelela ii-IDs bafote ii-IDs kuthiwa ibranch ihleli icorrecting. Those things are wrong from us. They must not be done. They undermine the renewal agenda we are pursuing in the ANC. Esi sesinye sezizathu ezibangela ukuba lo mbutho siwe enkundleni ngulwazi Rhotya okwalilungu lalo mbutho. Rhotya uthi ayizongxaki ezintsha ezi kwi-ANC. Irregular convening of meetings of the ANC, not following the ANC guidelines in convening BGMs for the purposes of convening a conference. We see IDs being harvested to a point whereby you will believe that meetings are sitting when they are not sitting. Isicelo sikarhotya sesithintelo senkomfa siphumelele ngolwesine, ze inkundla yayalela i-ANC ukuba ike ithi xha ngale nkomfa de kube kulungiswa iingxaki zalo mbutho. Kodwa nangona kunjalo, lo mbutho uqhubekile namalungiselelo enkomfa aquka ukubhalisa amalungu awo. Nto leyo ibangela ukuba uRhotya amangalele lo mbutho ngokunyevulela isithintelo senkundla. Igqwetha likarhotya uSinawo Makhangile uthi esi senzo sibonisa ukungawuhloniphi umthetho. Contempt is a very serious case. You may recall what happened just not so long ago when the former president was arrested because you undermine the authority of the court. Once you act against the decision of the court, you'll have to explain to the court why you cannot be punished. And because we wanted the punitive measures there, because we say somebody must go to jail, and we want nothing less than 15 months in jail of anyone who's found wanting on that aspect. Kulindeleke ukuba i-ANC ifaka amaphepha aphendula kwizityholo zokunyevulela inkundla. Ndinguyamkela Mtshiyo weendaba ze-MPK kuGompo City.